Kogono tongu yago rangri jesipano tongphano nukungo khakchangmung kwrwi hingkangke o nukung khakchangye hingmani o kok thairok nana dabrasong salangmani kubui no tabung nangui tongo sebuk khainai roksi sebuk khaimani bagui talbrum brumno rangmano phiaba kwrwi nukung bororok bo jagani rangri mannai phiaba chwng jotono siwu titi etisi hapango phan amchuk sokpaiyani bai lukurokni khano thwgui methebui maya lukurok wansugui tongmani kha muchung tongmani sik rwui manya phiaba sorkar hwnjangnai ma phani soman yago khokba tongmani no bwsano khoksa kha thwgui rwnani hwnui no buini hai kotor mani rwmaya phano nasik naikhai chikon hai manui phano thinango torui logui o manui rok mai o khui tongphuru bohokni choba khaina nangphuru o samungrok salsa nangui nai hwnui wansugui no o wansungmung kotorno wansugui no yaksi yagra uklok bwskang no wansugui no tini nangkukmani manui o kuai chara rok no bagjaka yakhaiba bubagrani tuidulmung bai titi edisi hapangni borom ganang Bhaba Ranjani tuidulmung bai nainai di tamo kok saka tongkosong lukurok chini tikreng koktumani mangplibo Tini yo bornak no kwai bok riak mole spo ni tui the mungma ba khenang no bok riak mi Bubagra Yaphar sumbai riak jami ke bornak no riak mole ma ambo riak phimi chini kwai bagan rok kuklai paitham bagan no han nok chu kwai kaimo abo kuklai paitham me riak jami jomanang nom sa riak 300 pha no han ke 300 mayo para manang ke 3000 mayo Tini yo bo chin parawo kwai bok le jawo Yaphar bai Bubagran tui the mungma ba kheye chini ADC ni superintendent agriculture ni abo Kabir Debarma sir superintendent bironi tui the mungma ba kheye tini yo chung maimi jomawo nokha ni adano ke bagan gbang khe kunai no ke bale 300 khe no makhewo ke adano ke ba ala ke no chung busmai ma bo